RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma shvngbe svng pà mvrá. Dvni rá tiqkvt gvray mòngkàrì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Svmigwìn kà shvbúng. Kagǿ ínìgø svmigwìn dvcøqò dvngí ku í kupmò we mvíni yøp yalv̀ngpv̄ngø shvrúngò we vsvng màvl. Chø̀m vdùng svng gùng yarì kaq laq vwv̄nā dø shvrúng yà yv́ngø le shvrúngòe. Kadø íe wani máò we pà ínìgø dvtv̄n lúngòe. Vrá máò rì í dv́ngte gø vchv̀ng lúngòe. V̄lò gǿ svng nø rv̀mā daqòe. Màv̄lò gǿ kèní nø ang vdá hv̄ncè gø ang yv́ng kèní lúv̄m bǿòe. Wervtnø namaqí kadø ètá bǿshà we svng shvlá wa nàshvtnøng a lòe. Luka lèga 8 tut 16 ciq kèní 18 ciq yv́ng yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà ètánøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.